Хәйрле хөрмәтле достар, Башкортстан Юлдаш телевидениеһендә сәлам программаһы үз эшен дәвам итә. 7 апрель юма иртәһен безнең менән каршылайһыгыз һәм студиялы һезнең менән Наил Юнусов, Галия Вахитова. Юма иртәһен музыкаль тулкындарда каршыларга планлаштырдык достар. Иглин районының түбәнге Ләмәд авылы Айык авыл республика конкурсында катнаша. Менә шуңайдан төбәктә башкарылган эштәр турында ентекләп һөйләшергә исәп тотабыз. Әлеге вакытта йыр моңдан башларга тәкъдим Әхирәттәр халык фольклор ансамблен каршылыгыз достар. İtaktare aburkale örülele kırıla İtaktare aburkale örülele kırıla İkrep düşü beyganda bigrek matur kurena İkrep düşü beyganda bigrek matur kurena Batta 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 matur batta tügelme Batta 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 matur batta tügelme Matur battı beyganda kungela satulma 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 Хай, афарин, Иглин районының Әхирәттәр халык фольклор ансамбль сыгышы бидәне безнең студиябызда. Хәерле иртә, апайдар, егеттәр. Хәерле иртә, хәерле иртә. Беҙ ихласын сәламләйбез. Кәйфтәрегез нисек? Иртән йырлап тору кыен түгелме? Юк, хәрәкәт яхшы, әйбәт. Ихлас күңелдән студияда кунакларыма таныштырабыз. Әхирәттәр фольклор ансамбле итәкчеһе Гөлнур Губайдуллина. Идән битәлә күрһендәр. Ләмәд авылы клубы итәкчесе Гөлназаров кызы Мөхтәрованы сәламләйбез. Шулай ук Рамиля Исламова, хәзерлә ихлас күңелдән, Таңһылу апай Хароновага кайнар сәлам. Һәм Фәһим Токымбәтовты ихлас сәламләйбез. Бердән-бер бүркүт һезнең коллективы. Әлбәттә. Әхирәт. Әхирәттәр ансамбле турында әдрәк һөйләветтегез әле. Кайсанрак оештыгыз, кайсанрак нисә кеше катнаша? Әхирәттәр халык фольклор ансамбле 2010 елда барлыкка килгән. 2012 елда ул инде халык исемен яуланы. Шуннан һуң 3 ел һайын шул халык исемен аклап торабыз. Менә әле әйткәндәй 1 апрельдә гына фестиваль булды. Фестивальдә шул яңынан исемебезне аклап алдык. Әйткәндәй инде безнең фольклор коллективында 20-гә якын кеше, уларның 5-6 бала, 15 улы тирәинде. Репертуарыбызда 15-тән артык йола. Уларның шул ту йола, Qarğa butqağı, millek бәйләү йолаһы, Һәү юлы, килен төшерү, шундай. Шундай төрле йолалар Димәк, оештырабыз. монда һеҙ как фольклор коллектив күк йырлап кына сәхнәләрдә йөрмәгез, ә йолалар күрәтәһегеҙ. Әлбәттә йолалар күрһәтәбез. Иглиндә нисәгәрәк кабул итәһең йолаларга? Кызыксынулар зурмы? Кызыксынулар бар инде. Менә күп йолаларда инде үзебезнең төп материалдар буенча эшләргә тырышабыз. Кайдалыр менә әле фестивальгә эшләгән йоланы Уен тауында дип эшләнек. Уен тау әлбәттә безнең үзебезнең ауга гына хас тау. Шунда элеклектән акакалдар йыйындар үткәргәннәр, олы байрамдар шунда үткән. Шуңа күрә менә безнең шундый матур йөзләребез бар. Һезнең авылга гына, һезнең якка гына хас мөгаен йолалар да бардыр. Менә нинди һирәк осрый торган йолалар һезнең репертуарда бар? Безнең йолалар күп инде ул. Менә бер-икеһен генә әйтеп киткәндә, киез басу йолаһы, килен төшерү, безнең башкортта күп күренгән инде.
Шулык вакытта бына уен тауында без әле үткәрдек миллек бәйләү юлаһын, үзебезнең якка гына хас дип әйтәк тә була уны. Без уны яңадан ата-бабаларыбыздан, өләсәйләребездән өйрәнеп, шуны менә сәхнәләштердек инде. Нәнисе кызык, ә мине бәйләүдең нимәһе, үзенчәлеге нимәлә һуң? Берәй йырдар йырлап бәйләйһегезме? Йырдарда йырланык төрле бана хамаклаудар әйтеп, бәләкәй баланы сапканда, мәсәлән, нимә дип әйткәндәр борынгылар, без шуларны күрһәтеп, киләһе буынга yetkерәбез килде. Әхирәттәр халык фольклор ансамбле ул мөгаем һезнең үзегезнең түбәнгеләмәдә генә сыгышып калмайгыз бит районга, күрше төбәктәргә лә сыгаһыгыздыр, бераз уңыштарыгыз турында уртаклашагыз дине географик киңлеге. Әлбәттә, без үзебездә авылда гына түгел, район, республика күләмендә катнашып йөрибез. Менә фестивальләрдә катнашабыз. Һуңнан шул ук нисәнче елда булгандыр инде, исләмәйм. Безнең фольклор коллективы Хамарга, Хабантуйга ла бардылар бит инде. Стәле тамакка бардык, Шаранга бардык. Уңыштар яулап кайттык. Ансамблегездә тик авылдаштар гынамы? Әйе. Мөгаен дә күрше авылдарда ла ансамбльдәр бик күп, районда гына үтә торган конкурслар турында әйтеп үтәгез. Районда үткән конкурсларда катнашып инде урындар да алабыз. Менә Иглин районы нимә һәмнән билдәле, ул күп милләтле район бит инде. Мөгаен дә төрле халык ансамбле, фольклор ансамбльдәрдә бихисап шулаймы? Әйе. Менә әйткәндә Беларустар, бездә Беларус халкы бар бит инде. Балтика дигән авылда уларның елда фестивальдәре үтә. Без инде башкорт буларак, үзебезнең район кешеләре буларак, унда барып үзебезнең юлыбызны күрһәтәбез. Алар елда бездә кунакка сакыралар. Репертуар нисегәрәк хайлана, һезнең коллективка нисегәрәк туплана, кемдәр ярдәм итә? Репертуарды инде үзебезнең Менә минең өләсәем ярдәм итә торгайны. Һуңнан менә искә төшерәм дә, исемә төшерәм дә, менә шулай итеп бии торгайны дип күрһәтә торгайны өләсәем бит инде. Әлеге вакытта ла менә юлларга килгәндә без кушып ибәрдек капма-каршы уенын. Ул инде әлбәттә бию дә, уен да и безнең якка гына хас. Тамашачыларыбызды оҙаҡ көттөрмәйек әле сираттағы музыкаль сәләмгә күсергә ваҡыт. Шулай итеп, сәләм программаһында тура эфирда Иглин районынан килгән әхирәттәр халык фольклор ансамбле. Рәхим итегеҙ. Күрешеләргә ҡунаҡ килгән инде ни хәл итәй, ҡурҡма ҡайҙалар бәрәс ҡуйып ҡунаҡ итәй. Һайылмай бөгөлмәй матур бата түгелме, матур бата бейгәндә күңел аса түгелме, матур бата бейгәндә күңел аса түгелме. Турыға арыҡтан ҡыҙҙар ҡара ярыҡтан икре төшөп бейерине ояламын халыҡтан. Һайылмай бөгөлмәй матур бата түгелме, матур бата бейгәндә күңел аса түгелме, матур бата бейгәндә күңел аса түгелме. Yere-yelege böşken sakta hayla başa duman, yarığı havanı kuylarında ısıraşı duman. Hayilme bükülmey matur batta tugilme, matur battı beygende küngel asa tugilme, matur battı beygende küngel asa tugilme, matur battı beygende küngel asa tugilme. Алкышлайбыз бар республика менән. Әхирәттәр халык фольклор ансамбле булды. Был иртәлә безнең менән кунакта. Без инде һеҙгә ихлас күңелдән уңыштар теләйбез. Айык авыл конкурсында катнаша йөрәт иткәнегеҙ һәм катнашагыҙ, үҙегеҙҙең авылдаштарығыҙҙы сәләмәт тормошҡа иҙәһегеҙ. Ошо алып барған эшегеҙҙә бар тик уңыштар теләйбез.
Хөрмәтле дуслар, был иртәне безнең менән Айыгауыл республика конкурсында катнашкан Иглин районы Түбәнге Ләмәс авылыннан килгән әле халык ансамблен күрдегез әхирәттәрдә. Инде студиябызда кунакта Ләмәс авылы хакимияте башлыгы Раил Галимьян улы Мирхайдаров һәм Иглин районы мәдәният йорты куюсы режиссеры Гөлшат Ибатованы шулай ук сәламләйбез. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Һаумыһығыҙ. Әйҙәгеҙ иң башта менә Иглиндәр тотош Айыгауыл республика конкурсы нисегерәк итеп кабул иттеләр һәм нисек әҙерләнеләр? Ошо яттан ниндәй эштәр алып баралар, Гөлшат? Әңгәмәне шунан башлайыҡ. Безнең Иглин районына йылда был конкурсты түҙемһеҙлек менән көтөп ала. Иң башта безнең муниципаль район эсендә был конкурс иғлан ителә һәм инде һәр бер 19 авыл биләмәһе был конкурста катнаша. Һәм дә инде иң-иңдәре безнең беренсе, икенсе, өсөнсө урын сығып, инде республикаға, беренсе урындар республикаға сыға. Бұл конкурста ауыл безнең район хакимият башлығы инде Гүзәл Насырова һәм дә инде безнең администрация бик күҙ алдында тота, һиммәт менән ала, сөнки безнең беренсе, икенсе, өсөнсө урындарға аҡсалата бүләктәрҙе тәғәйенләнгән. Былтыр инде ул беренсе урынға 150, икенсе урынға 150 мең булһа, быйыл 50 меңгә арттырылды. Беренсе урынға 200 мең ауыл биләмәһе ала, һәм икенсе урынға 150, һәм өсөнсө урынға 100 мең. Был аҡсалар ауыл биләмәһенә бик тә инде йәтеш булып кала кәрәк, сөнки шул ук аҡсалар ауыл халҡына сәләмәтлек тормош алып барыр өсөн кулланыла. Бына былтыр Ҡалтыман ауылы беренсе урын алды, уңа аҡсалата бирелде, һәм дә инде балаларға уйынсыҡ майданы төҙөлдө. Быйыл Ахлибинға аҡсаға депутаттар менән һөйләшеп, улар инде балаларға мәктәпкә саңғылар алынды. Бұл да инде ярҙам булып тора. Инде быйыл Түбәнге Ләмәс авылы катнаша. Раил Галимьян улы һөйләп үттегеҙ әле. Был авылда әлеге ваҡытта ниндәйерәк эштәр алып бара ошо конкурста еңеү өсөн? Һаумыһығыҙ. Әлеге ваҡытта беҙ әүҙәм ныҡ халыҡ ҡатнашып, ныҡ матур мероприятиялар уҙғарабыҙ. Шул уҡ ваҡытта халыҡ беҙгә ныҡ ҡатнашып, ағинәйләр ҡатнаштылар, ярҙам иттеләр. Мәктәп ҡатнашты. 100-дән артыҡ мероприятиялар уҙғарҙыҡ. Халыҡ, иң беренсе мин ошо конкурста ҡатнашыр алтынан әҙерәк ҡурҡып та торғайным. Может, халыҡ ярҙам итмәҫме тип, ситтән ҡарап торор типме. Ни өсөн тигәндә, ошо ауырыу сир арҡаһында халыҡ бит инде өйҙә ултыра башлаған иде. Теге сыҡмай башлаған. Шуға ҡурҡып та торған идегенде. Юҡ, халыҡ ныҡ әүҙәм ҡатнашып, беҙгә ярҙам итә башладылар. Үҙләренең планнарын төҙөп, сценарийларын төҙөп, үҙләренең эштәрен күрһәтеп, килеп, беҙгә дәрәп ярҙам итә башладылар. Үҙебеҙ ауылда, Айыҡ ауыл буйынса, мына аҙаҡҡы ваҡытында беҙ Айыҡ урамы тигән конкурс объявить иткән идек. Февраль айында, март айында. Шул конкурсқа ауыл халқы ныҡ дәрәү йәбештеләр, берән-бере ултырып. Һәр бер урам үҙен нығыраҡ күрһәтергә уйлай. Ул урамда йыйылалар да, унын итеп, матур итеп, өҫтәл ҡороп, үҙләренең ашарғаларын әҙерләп, башҡорт милләт ашауларын әҙерләп, самауыр ултыртып, шунда йырлайбыҙ, төрлө конкурслар уҙғарабыҙ. Аҙағында кемдәр еңгән, шуларға призлар бирәбеҙ. Әле 4 урам ҡатнашты. Һабантуй күп халыҡ йыйылды. Ул үҙебеҙгә халыҡ ҡына түгел. Ул беҙ үткәрәбеҙ выходной көндәрҙә, суббота көндө. Шуның өсөн ял көндәрендә ситтән үҙҙәренең балалары ҡайталар, йәннәре ҡайталар. 60-лап ауылды берләштерҙе, дуҫлаштырҙы. Уны аңлашыла. Менә һеҙҙең менә сәнғәткә ысынлап игътибарығыҙ ҙур икәне күренеп тора. Әле беҙ әхирәттәрҙән дә күрҙек бит инде. Спиртлы эсемлек менән нисегерәк көрәшәгеҙ? Менә магазиндарҙа һаталармы, ялма өйҙәрҙә һатҡан кешеләр менән ниндәй аңлатыу эштәре алып барҙығыҙ? Әҙерәк серҙәрегеҙ менән тамашасылар менән уртаҡлашып үтә алаһығыҙ? Спирт һатыу буйынса әйтеп киткән, беҙҙең менә сельсоветта
7 магазин бар. Шуның 7 магазинның 4 магазины бізде вообще хатмай спирт исемлекләрен хатмайлар инде. Шуны әлләмәз авылында 5 магазин, шуның 2-һендә хатмайлар, 3-һендә. Аларда да без бәйрәмнәрдә хас булган мусулман бәйрәмнәрендә хаттырга тырышмайбыз инде. Булай авыл халкы исенә хатусы аракы исемлекләрен спирт исеменә хатусы юк дияк та булай инде. Халык тырыш бездә аракы хатып, аракы эсеп вакыт та юк инде. Бездә бал менән умартасылык бездә көстө 100-дан артык кеше умарта тота. Умартасылык белән шөгыльләнә 5460 умарта не бар бездә. Безнең бал, ләмәз балы нык данлыклы. Безнең вакыт юк инде исергә. Әйтеп үтә килә, эшкуарлар да ошо айык авылды күтәреп алдылар. Менә әле генә 2 яшь егет бере пилорам асып, шунда только исмән кешеләрне генә эшкә ала, унлап кеше эшләгәндә. Юшан 2 яшь егет атлар менән шөгыльләнә. Тоже анда бер 4 кеше эшләй, исмәйләр инде. Искән кешеләрне эшкә алмайлар алар. Шундай немен тәртип менән инде. Шулай итеп, әгәр дә Айык авыл конкурсында быел еңә калһагыз, Гөлшат, ниндирәк пландар бар түбәнгеләмәләрдә? Иң беренче нимә эшләргә кирәк һеҙҙең авылда? Ни өсөн ошакса кирәк һеҙгә, сумма? Белгәнмен шул авыл хакимияте буларак әйтеп китер. Без ул аксаны еңеп алсак, еңеп алырбыз дип ышанабыз инде. Әйе. Шул ни менән барабыз. Авыл өчен инде берәй спортивный площадкамы или детский площадкамы, спорт менән Шул ук хаулыкта авыл халкының хаулыгын хаклар өсөн бул акса кулланылсак. Алла бирһә, еңеп сыкһак. Әйе, файдаға гына буласа. Шуның өчен авыл халкы уны күтәреп алды бұл конкурста. Беҙ дә үсератыуҙа уңыштар теләйбеҙ һәм әгәр дә еңә ҡалһағыҙ, тағы бер теләйһегеҙме юҡмы ошо студияла осрашып тура киләсәк. Шуға ла йәнә осрашырға насип итһен. Уңыштар, рәхмәт. Студиябыҙҙа ҡунаҡта Ләмәҙ ауылы хакимиәте башлығы Раил Мирхәйҙәров булды һәм Игелде районы мәҙәниәт йорто ҡуйыусы режиссеры Гөлшат Ибатова. Уңышлы көн һеҙгә.